Je poussai la porte du bar, le cœur battant comme un tambour de guerre sous la peau tendue de ma poitrine. L'air chargé d'odeurs de tabac froid et de vin rouge aigre m'enveloppa tel un linceul, mais ce fut son regard ce bleu perçant, comme un éclat de ciel d'orage sur la Costa Brava qui me transperça jusqu'à l'âme. « Viens avec moi » murmura-t-elle d'une voix rauque, chargée d'un accent français qui dansait sur les syllabes espagnoles, et je sus, à cet instant précis, que ma vie venait de basculer dans l'inconnu, sans retour possible. Barcelona bruissait dehors, ce soir d'été 2023, ses rues pavées de la Rambla luisant sous les néons intermittents des bars de Gracia. J'étais Lucie, 28 ans, une Parisienne égarée en Catalogne pour fuir les fantômes de mon passé, un amour raté avec un homme qui m'avait laissé vide, comme un coquillage abandonné sur la plage. J'avais atterri ici sur un coup de tête, un billet low cost et une valise remplie de regrets. Le bar s'appelait El Beso Robado, un nom ironique pour un lieu où les baisers volés étaient la monnaie courante. J'y étais entrée seule, mes escarpins claquant sur le sol usé en carrelage noir et blanc, ma robe noire moulante épousant mes courbes comme une seconde peau. Je cherchais l'oubli dans un verre de sangria, pas une tempête. Élodie était là, accoudée au comptoir, une cigarette éteinte entre les doigts, ses cheveux noirs coupés courts encadrant un visage aux angles acérés, comme sculpté par un maître de la Renaissance. 30 ans, peut-être, avec cette assurance nonchalante des femmes qui ont vu le monde et l'ont mordu en retour. Elle portait un chemisier blanc ample, rentré dans un pantalon cigarette noir, et une écharpe légère nouée autour du cou, un clin d'œil à Paris, qu'elle avait fui 10 ans plus tôt pour les embruns salés de Barcelone. Originaire de Lyon, elle vivait ici comme une exilée volontaire, peignant des toiles abstraites dans un atelier du quartier gothique, vendant ses œuvres aux touristes éblouis par l'art catalan. Mais ce soir-là, elle n'était pas l'artiste, elle était la prédatrice, et moi, la proie consentante. Nos yeux se croisèrent au-dessus des verres embués. Je commandai un gin tonic, mes mains tremblant légèrement sur le bois patiné. Elle se tourna, un sourire en coin, et glissa, « Tu as l'air d'une femme qui porte le poids du monde sur ses épaules. Laisse-moi t'en décharger un peu. » Sa voix était un velours râpé, imprégné d'un français chantant qui me ramena instantanément au quai de la Seine. Je ris, nerveuse, balayant une mèche châtain de mon front. « Et toi, tu as l'air d'une qui sait exactement comment faire. » C'était le début d'un flirt anodin, ou du moins le croyais-je. Nous parlâmes pendant des heures de Sartre et de Beauvoir, de la liberté sexuelle dans l'Espagne post-franquiste, de la façon dont les vagues de la Méditerranée effaçaient les cicatrices mieux que n'importe quel psy parisien. À minuit, quand le bar commença à se vider, elle posa sa main sur la mienne. Sa peau était chaude, calleuse des pinceaux, et un frisson remonta le long de mon bras. « Allons marcher » proposa-t-elle. Dehors, l'air tiède de juillet nous enveloppa, chargé du jasmin des jardins secrets. Nous déambulâmes dans les ruelles étroites, nos épaules se frôlant, nos rires se mêlant aux échos des guitares flamenco lointaines. Elle me raconta son enfance rhône-alpine, les vergers en fleurs et les premiers baisers volés à des filles aux joues roses. Moi, je lui confiai mes doutes, cette sensation d'être une imposture dans mon propre corps, hétéro par défaut dans une ville qui m'étouffait. « L'amour n'a pas de genre, Lucie, » dit-elle doucement, s'arrêtant sous un lampadaire qui jetait une lumière dorée sur son visage. Il a juste le pouvoir de te briser ou de te reconstruire. Nous finîmes dans son appartement, un loft exigu au-dessus d'une boutique de céramique dans le Born. Les murs étaient tapissés de toiles inachevées, des explosions de bleu et de rouge évoquant des cœurs en feu. Elle alluma des bougies, versa du cava dans des flûtes ébréchées, et nous dansâmes sur du Edith Piaf craquelant d'un vieux vinyle. Ses mains sur mes hanches étaient timides d'abord, puis possessives. Quand nos lèvres se touchèrent enfin, ce fut comme une décharge électrique, douce, insistante, avec ce goût de sel et de vin qui me fit tourner la tête. Nous tombâmes sur son lit défait, un matelas posé à même le sol, entouré de coussins brodés. Ses doigts explorèrent ma peau avec une tendresse experte, défaisant les boutons de ma robe un à un. « Laisse-toi aller » murmura-t-elle contre mon cou, et je m'abandonnai, oubliant tout mon ex, Paris, le monde entier. Cette nuit-là, je quittai le bar sans mes sous-vêtements, les laissant comme un trophée sur le sol de sa chambre. Élodie les avait glissés dans sa poche avec un clin d'œil malicieux, promettant de me les rendre, quand tu reviendras. Je rentrai chez moi à pied, l'aube pointant à peine, le corps encore vibrant de ses caresses. C'était le début d'une idylle qui allait me consumer. Les jours suivants furent un tourbillon.
Élodie m'emmena dans ses recoins préférés de Barcelone, le marché de la Boqueria pour des fruits juteux et des fromages crémeux, les jardins du Labrin d'Horta où nous nous perdîmes dans les haies taillées, nos mains enlacées comme des vignes. Elle peignait nue dans son atelier, son corps athlétique luisant sous la lumière filtrée par les volets mi-clos, et je la regardais, fascinée, esquissant des croquis maladroits sur un carnet. « Tu es ma muse, Lucie », disait-elle, trempant son pinceau dans le carmin pour tracer les courbes de mes lèvres. Nos nuits étaient des symphonies de soupirs et de murmures, explorant mutuellement nos corps comme des territoires inexplorés. Pour la première fois, je me sentais vue, désirée non pas malgré mon genre fluide, mais à cause de lui. L'amour lesbien, dans sa pureté, était une révélation, pas de performance, juste une connexion viscérale, âme contre âme. Pourtant, sous cette félicité, des ombres planaient. Élodie évitait certains appels sur son téléphone, un numéro parisien qu'elle coupait d'un geste sec. Une vieille amie, minimisait-elle, mais ses yeux s'assombrissaient. Je ne posais pas de questions, je craignais de briser le sortilège. Un soir, lors d'une fiesta dans un club du Raval, nous dansâmes jusqu'à l'épuisement, nos corps collés dans la foule moite. Une femme aux cheveux roux, grande et élégante, s'approcha d'Élodie, l'embrassant sur les deux joues avec une familiarité qui me noua l'estomac. « Camille », présenta-t-elle, la voix tendue. Camille était une galeriste parisienne, en ville pour affaires. Son regard sur Élodie était possessif, chargé d'une histoire non dite. « Tu n'as pas changé, ma chérie », dit-elle en français, ignorant ma présence. Je souris poliment, mais une fissure s'ouvrait déjà dans mon cœur. Les semaines s'écoulèrent comme un vin doux, enivrant et trompeur. Élodie et moi tissions notre toile d'amour avec une urgence presque désespérée. Elle m'apprit à peindre, ses mains guidant les miennes sur la toile vierge, mélangeant les ocres de la Sagrada Familia aux azurs de la mer. L'art, c'est comme l'amour, il faut se salir les mains pour toucher l'âme, philosophait-elle, citant Camus avec cet accent lyonnais qui me faisait fondre. Nous faisions l'amour sur les toits terrasses, sous les étoiles catalanes, nos corps entrelacés dans la chaleur moite de l'été. Ces baisers étaient des poèmes vivants, traçant des vers sur ma peau avec sa langue experte. Je découvrais en elle une femme passionnée, mais aussi vulnérable, des nuits où elle se réveillait en sursaut, murmurant des noms d'enfance, hantée par une mère absente et un père alcoolique qui l'avait poussée vers l'exil. De mon côté, je m'ouvrais comme une fleur au soleil. Lucie, l'éternelle sceptique, se laissait aller à la vulnérabilité. Je lui confiais mes peurs les plus intimes, cette bisexualité refoulée, étouffée par les attentes sociétales de mon milieu bourgeois parisien. J'ai toujours aimé les femmes, au fond, mais j'ai eu peur de l'admettre, avouai-je un matin, lové contre son sein, écoutant les battements réguliers de son cœur. Elle caressa mes cheveux châtains, ses doigts fins comme des branches de saule. La peur est le plus grand voleur de joie, ma Lucie. Ici, en Espagne, on vit pour l'instant, pas pour les regrets. Et elle avait raison. Barcelone nous offrait cette liberté, des promenades main dans la main le long de la Barceloneta, indifférente aux regards curieux, des dîners aux chandelles dans des bodegas cachés, où le paella fumant se mêlait à nos rires complices. Mais Camille revint hanter nos jours comme un fantôme. Elle organisa une expo pour Élodie dans une galerie du Passec de Gracia, un événement mondain où les critiques parisiens volaient de bouche en bouche comme des confettis. Je l'accompagnai, vêtue d'une robe rouge sang qui faisait ressortir mes yeux verts, fière d'être à son bras. La soirée fut un triomphe, les toiles d'Élodie, ces abstractions tourmentées évoquant des tempêtes intérieures, attirèrent les éloges. Brillante. Révolutionnaire, s'exclamait-on. Pourtant, au milieu de la foule, je surpris Camille glissant un mot à l'oreille d'Élodie, sa main effleurant le bas de son dos. Un geste anodin, peut-être, mais il raviva mes doutes. Plus tard, dans les toilettes surchargées de parfums capiteux, Camille me coinça. « Tu sais qu'Élodie et moi, on a un passé, n'est-ce pas ? Elle n'est pas faite pour les chaînes, chérie. Profite tant que ça dure. » Ces mots étaient un poison sucré, semant les graines du soupçon. Le lendemain, l'orage éclata. Pas celui du ciel, mais celui de nos âmes. Élodie rentra tard d'un rendez-vous professionnel, avec Camille, les lèvres encore tachées de rouge à lèvres pas le sien. Je l'attendais dans l'appartement, un verre de cava à la main, le cœur serré comme un poing. « Où étais-tu ? demandai-je, la voix plus aiguë que je ne l'aurais voulu. Elle hésita,
ôtant son écharpe d'un geste las. Juste un verre pour fêter l'expo. Rien de plus. Mais ses yeux fuyaient les miens, et je sentis la trahison comme un coup de poignard. Nous nous disputâmes pour la première fois, des mots acérés comme des éclats de verre. Tu me prends pour une idiote, hurlai-je. Et toi, pour une prisonnière, rétorqua-t-elle. Elle avoua, à demi-mot, un baiser volé à Camille, un moment de faiblesse né de l'ancien feu. C'était une erreur, Lucie. Toi, tu es mon présent, mon futur. Je pleurais, non de rage, mais de cette douleur viscérale qui révèle à quel point on aime. Nous nous réconciliâmes cette nuit-là, nos corps se cherchant avec une ferveur renouvelée, comme pour sceller une promesse fragile. Pourtant, la fissure s'élargissait. Élodie devint distante, absorbée par ses toiles, ses nuits solitaires à l'atelier. Je sentais qu'elle luttait contre un démon intérieur, la peur de l'engagement, héritée d'une vie de rupture. Un jour, en fouillant par inadvertance dans son tiroir un geste impardonnable, je le sais, je trouvai des lettres de Camille, passionnées, implorantes. Reviens à Paris, ma flamme. Barcelone n'est qu'un interlude. Mon monde s'effondra. Je confrontai Élodie au pied du lit, les lettres tremblant dans ma main. C'est elle que tu aimes encore, n'est-ce pas? Elle pâlit, ses yeux bleus noyés de larmes. Non, Lucie. Camille est le passé, un mirage. Mais toi, tu me terrifies parce que tu es réel. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, dénudant nos âmes plus que nos corps. Elle m'avoua son enfance brisée, sa fuite en Espagne pour échapper à une famille homophobe qui l'avait reniée après un coming out adolescent. J'ai appris à ne pas m'attacher, à partir avant d'être blessée. Et moi, je lui confiai mes propres cicatrices, un viol datant de l'université, commis par un amant jaloux, qui m'avait fait douter de tout désir. Cette vulnérabilité nous lia plus fort, temporairement. Nous partîmes en escapade à Sitges, la ville arc-en-ciel de la côte, où les plages nudistes bruissaient de rires et de vagues. Là, sous le soleil implacable, nous nous aimâmes librement, nos peaux allaient se mêlant au sable chaud. Élodie me tatoua un petit cœur sur la hanche avec un stylo effaçable, riant de ma peur des aiguilles. C'est pour te rappeler que tu es à moi, dit-elle. Et je crus, oh comme je crus, à ce bonheur volé au temps. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Camille annonça son départ imminent pour Paris, mais pas sans une dernière salve. Elle envoya à Élodie un billet d'avion, avec une note, « Laisse la gamine et reviens où est ta place ». Élodie le déchira devant moi, mais le mal était fait. La graine de doute avait germé en un arbre toxique. L'automne arriva tôt cette année-là, avec des pluies froides qui transformaient les rues de Barcelone en miroirs luisants. Nos promenades devinrent des courses sous les parapluies, nos baisers plus urgents, comme si nous pressentions la fin. Élodie peignait frénétiquement, ses toiles virant au noir, des abysses tourmentés où des figures féminines s'enlaçaient dans des tourbillons de douleur. « C'est toi et moi », expliquait-elle, le pinceau dégoulinant de suie. L'amour comme une lutte contre les ténèbres. Je l'admirais, cette femme qui transformait la souffrance en beauté, mais je sentais le gouffre s'ouvrir sous nos pieds. Le conflit culmina lors de la Fira de Santa Lucia, la foire aux livres et aux santons dans la cathédrale gothique. Nous y allâmes pour nous distraire, flânant parmi les étals chargés de volumes jaunis et d'odeurs d'encens. Élodie s'arrêta devant un stand de poésie lesbienne, feuilletant un recueil de René Vivien avec une tendresse nostalgique. « Lis ça, dit-elle, me tendant une page, amour de femme, amour de feu, qui brûle sans consumer. » Nos doigts s'effleurèrent, et pour un instant, le monde s'effaça. Mais Camille surgit de la foule comme une ombre, son manteau de laine grise claquant au vent. « Élodie, ma chérie, je pars demain. Un dernier adieu ?» Sa voix était un miel empoisonné, et son regard sur moi, dédaigneux. Élodie hésita, ce dixième de seconde qui brisa tout. « Juste un café, Lucie. » Pour clore le chapitre. Je hochai la tête, muette, le cœur en lambeaux. Elles partirent vers un bistrot voisin, me laissant seule parmi les santons souriants. Les heures s'étirèrent en éternité. Je marchais sans but, les larmes brouillant les flèches de la Seu. Quand elle revint, enfin, son parfum était différent, un musc parisien, pas le sien. C'était rien, jura-t-elle, mais ses lèvres gonflées trahissaient le mensonge.
La dispute qui suivit fut cataclysmique, des hurlements dans l'appartement, des objets jetés, des aveux arrachés comme des ongles. Tu m'aimes, ou c'est juste un jeu, criai-je, le visage ruisselant. Elle s'effondra à genoux, les mains dans les cheveux. Je t'aime, Lucie, plus que tout. Mais Camille. Elle représente la sécurité, le passé connu. Toi, tu es le risque, l'inconnu qui me terrifie. La trahison s'épanouit pleinement cette nuit-là. Élodie avoua tout, non pas un baiser, mais une nuit entière avec Camille, dans une chambre d'hôtel du Exemple, 2 jours avant. J'ai eu peur de nous, de cette intensité. J'ai reculé vers ce que je connaissais. Ces mots étaient des lames, tailla dans mon âme. Je la giflai un geste impulsif, regrettai aussitôt et quittai l'appartement en pleine tempête, la pluie fouettant mon visage comme des reproches. Je courus vers la plage de la Barceloneta, déserte à 7 heures, les vagues rugissant leur colère. Là, sous l'orage, je hurlai contre la mer, laissant sortir des années de silence, la douleur de mon viol, la solitude de Paris, cette soif d'amour vrai que personne n'avait jamais étanchée. Élodie me rejoignit, trempée jusqu'aux os, son chemisier blanc collant à sa peau comme une seconde peau translucide. « Pardonne-moi » supplia-t-elle, tombant à mes pieds dans le sable mouillé. Nous pleurâmes ensemble, nos corps se heurtant dans une étreinte désespérée. Ses lèvres trouvèrent les miennes sous la pluie, un baiser salé de larmes et de sel marin. Je te choisis, toi. Pour toujours. Et dans ce moment de catharsis, nous fîmes l'amour sur la plage, nos vêtements abandonnés comme des offrandes aux dieux païens de la mer. C'était primal, sauvage, ses mains agrippant mes hanches, mes ongles marquant son dos, nos cris se perdant dans le tonnerre. Pour la première fois, je sentis la guérison poindre, comme une aube timide après la nuit. Mais la réconciliation fut précaire. Les jours suivants, nous marchâmes sur des œufs, reconstruisant patiemment. Élodie rompit définitivement avec Camille par un appel laconique, « C'est fini. » Pour de bon. Elle brûla les lettres dans l'évier, les flammes dansant comme des démons exorcés. Nous parlâmes thérapie, envisageant un couple counseling dans un centre LGBT de la ville. L'amour n'est pas une ligne droite, c'est une danse, dit-elle un soir, nous lever sur le canapé, un bol de paella tiède entre nous. Je hochai la tête, caressant son visage buriné par les émotions. Pourtant, au fond de moi, une ombre persistait, la peur que l'histoire se répète, que la trahison soit une tache indélébile. Le vrai chaos survint un mois plus tard, lors d'une expo solo d'Élodie au Macba. La galerie grouillait d'artistes, de critiques et de curieux, l'air saturé de vin et de parfum. Parmi la foule, Camille apparut, resplendissante dans une robe noire cintrée, un sourire carnassier aux lèvres. Elle avait appris pour notre réconciliation et venait, soi-disant, féliciter. Mais ses yeux lançaient des flèches empoisonnées. Pendant le vernissage, alors qu'Élodie signait des autographes devant sa toile maîtresse, une représentation abstraite de 2 femmes enlacées dans une tempête, inspirée de nous, Camille s'approcha de moi dans un coin sombre. « Tu crois vraiment qu'elle t'appartient ? Élodie est un feu follet, elle brûle tout sur son passage. » Ces mots étaient un venin calculé, ravivant mes insécurités. Je l'ignorais, mais le doute s'insinua. Quand Élodie me rejoignit, radieuse, je la tirai à l'écart dans une salle adjacente, vide de visiteurs. « Dis-moi la vérité, est-ce que tu regrettes ?» demandai-je, la voix brisée. Elle me regarda, blessée. « Comment peux-tu douter encore ?» Mais avant qu'elle ne réponde, Camille surgit, un verre à la main, feignant l'innocence. « Amusez-vous bien, les filles. Mais souviens-toi, Élodie, Paris t'attend. » Le chaos explosa, je renversai mon verre sur Camille, qui riposta par une gifle sonore. Élodie, prise entre 2 feux, hurla, « Sortez toutes les 2 !» La galerie entière se tourna vers nous, murmures et regards choqués. Cette humiliation publique fut le point de non-retour. Élodie et moi rentrâmes en silence, le taxi nous ballottant sur les avenues mouillées. Chez elle, l'affrontement final eut lieu, des larmes, des accusations, une nudité émotionnelle totale. Je ne peux plus, Lucie. Cette jalousie nous ronge. Et ta trahison, alors ? Elle nous a déjà tués. Nous nous séparâmes cette nuit-là, non par haine, mais par épuisement. Elle me rendit mes sous-vêtements, pliés dans une boîte, avec une note,
souviens-toi de la magie, pas de la douleur. Je partis à l'aube, le cœur en miettes, direction l'aéroport. Les mois qui suivirent furent un exil intérieur. De retour à Paris, je m'enfermai dans mon petit appartement du Marais, les murs étouffants de livres et de souvenirs. Barcelone devint un mirage douloureux, les rues que nous avions arpentées, les plages où nos corps s'étaient unis, tout cela hantait mes nuits d'insomnie. Je repris mon boulot de rédactrice freelance, tapant des articles sur l'art contemporain pour des magazines qui ignoraient la tourmente de mon âme. Mais Élodie persistait, comme une encre indélébile, ses toiles dans mes rêves, son rire dans le vent d'automne. Un jour, une enveloppe atterrit dans ma boîte aux lettres postées de Barcelone. Dedans, une toile minuscule, signée de sa main, 2 silhouettes féminines, enlacées sous la pluie, leurs visages tournés l'un vers l'autre dans une tendresse infinie. Accompagnait une lettre, écrite d'une plume tremblante, Lucie, ma muse brisée. La trahison n'était pas contre toi, mais contre moi-même. J'ai fui l'amour parce qu'il me rappelait ma faiblesse. Mais sans toi, je suis incomplète. Si tu veux, revenons à zéro. Pas comme amante, d'abord comme amie. Pour guérir. Ces mots étaient un baume, un appel à la rédemption. Je n'hésitai pas longtemps. 2 semaines plus tard, je débarquai à El Prat, le cœur battant comme ce premier soir au bar. Élodie m'attendait à l'aéroport, plus mince, les traits marqués par l'absence, mais ses yeux bleus pétillants d'espoir. Pas d'étreinte passionnée, juste une accolade chaste, suivie d'un café dans un bistrot anonyme. Nous parlâmes des heures, déballant les ruines, sa thérapie avec une psychologue catalane, spécialisée dans les traumas queer, mes sessions de yoga et de journaling, où j'avais appris à pardonner non pas pour elle, mais pour moi. L'amour humain, c'est imparfait, dit-elle doucement, citant un vers de Verlaine. Mais c'est ce qui nous rend vivants. Nous recommençâmes lentement. Des promenades platoniques le long du port, des dîners partagés sans vin pour ne pas altérer les esprits. Élodie m'invita dans son atelier rénové, où trônaient de nouvelles toiles, des explosions de lumière, des couleurs vives évoquant la Renaissance. Tu m'as appris à peindre l'espoir, confia-t-elle. Petit à petit, les caresses revinrent timides, d'abord, un effleurement de main, un baiser sur la tempe. Une nuit, après un concert de flamenco au Tablao Cordobé, où les danseuses aux jupes volantes incarnaient la passion brute, nous rentrâmes enlacés. Sur le seuil de son appartement, nos lèvres se trouvèrent enfin, un baiser profond, chargé de promesses tenues. Cette fois, pour de vrai, murmura-t-elle contre ma bouche. Le dénouement fut humain, pas hollywoodien, pas de happy end forcé, mais une union forgée dans le feu. Nous décidâmes de nous installer ensemble, un petit appartement avec vue sur la mer, où Élodie peindrait et où j'écrirais un roman inspiré de notre histoire, une ode à l'amour lesbien, à la résilience des cœurs brisés. Camille disparut pour toujours, un chapitre clos. Et moi, Lucie, qui était entrée seule au bar, en sortit transformée, non plus sans sous-vêtements, mais avec une armure d'amour authentique. Aujourd'hui, sous le soleil hivernal de Barcelone, nous marchons sur la plage, main dans la main. La mer murmure ses secrets, et Élodie, ma compagne éternelle, presse mes doigts. Tu sais, dit-elle avec un sourire espiègle, j'ai gardé un de tes sous-vêtements. Comme talisman. Je ris, libre enfin, dans cette danse infinie qu'est l'amour. Car en fin de compte, les cœurs humains, comme les vagues espagnoles, reviennent toujours au rivage.